Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Me 2017 buidbaror hóbor. Muiru Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surki. Bormat asé dé Buddhist tóur Tenga Maha Nayaka tóure statement niyalaiyé hóraf tóur Mahabhatar uore. Aikkafor Goillar Dhelor gór adde marketor mazé oin dóriyaré becá-becí nuksan óiye Ruáingattú. Rasidóngor elaka Razarbil Lamarfarar mazé uggúa Mog adde Ruáingar cíaror gudáttu hañsattú áñçi zadde Ruáinga ókkolóre becá-becí perecan gorér ar thiañ gunári lor. Bormar mazé muúntu aiyédde Penlung Conference ódde íbar mazé hátiyaror fathi hókumote dawot diyé dé éçe Arkanor mazé asé dé Mogor AA fathiré yó diyé dé yián zana giyé. Busidongor Ouro Saitor mazé Haloraga elakar mazé Ruáinga ókkolóre becá-becí perecan gorér militari adde BGB ókkolé. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Bormar mazé asé dé Buddhist tóuror dhái Tenga Maha Nayaka zibá aman foson kanuni dórmor tóuror dhái hítara statement ekkán niyalaiyé ziyán 47 zone sain gorí. Bormat asé dé ettorfiya foson hóraf tóuror dhái zibá Mahabhata asé híbar hélaf. Dórmor tóuror nam di endilla Bormar mazé fosad ókkol foladde híyanolla bóliyaré híbar muhálefotor mazé Junor 15 taríkor bútore Mahabhatar tóuror dhái mithi zaibóilla híya baade zodi tarár sainbot adde nam estemal gorédde óile Bormar mazé asé dé kanun zibá dórmore hóraf goré dé, decór cántiré fúrai féle dé héndilla kanun zibá asé híba loiyaré hítaralla moddima gorí, kes loi moddima gorí bon goríbou dé yián hóbordar goijjé. Aikkafor Goillар Dhelor mazé acanokot raitor 10 bazdé tunor mazé oin dóriyaré Ruáingar gór adde duan becá-becí nuksan óiye. Ar ze oinnán ehón foijjonto hottú dóijje dé yián pakka gorí hoi nofaré, mogor oin dóijje dé tunor mazé Ruáinga ókkol Dhebaingottú aró oinno oinno zaga ókkolóttu oin niyaibálla bóliyaré aiyédde hítararé fulice rukiyaré oin niyai nofaré. Ziyánor zoriya becá-becí nuksan óiye. Ar héçe bútore kissú gór, becissá duan, háttan gór, yá baade duan asé dé héçe bútore bicí kimoti mal asé dé héndilla mobailor duan, hooror duan, héndilla cúnar duan asé dé yián zana giyé. Yá baade oin foila cúrur mazé Thécom Mafarar híkkattú dóriyaré aiccé dé yiáno Ruáinga ókkolé zanaiyé. Ar furiyaré hótom óigiyoi dé héçe becissá Ruáinga ókkolór duandára ar mal doulot gór becá-becí dhoóñr nuksan óiye dé yián Aikkafottú zanaiyé. Rasidongor Razarbilor Lamarfarar mazé uggúa gudá zibá ekzon Ruáinga ar ekzon Mog loiyaré gudá íba baindé dé. Aijja bout din foijjonto óiye dé gudá íbar hañsattú Ruáinga ókkol becissá ham goréiya muráza dé ítara al zetará al saic goré hítara hé bóli áñça-úñça goré dé. Ehón bout din foijjonto óiye dé Luma rasta híbattú gudár farottú Ruáinga ókkolóre aza goittó noder. Ar zodi héndilla goru sól giyé dé óile gudár faror mazé dóriyaré thiañ yó gunári lor. Ar Ruáinga ókkolóre honó surote aza goittó noder. Ehón Ruáinga ókkolóttu aza goittí hál hañsúriyaré becissá aza gorá foré. Gudár hañçí baiyaré áñtto nodedde híyanolla bóliyaré. Ar gudá íbar cíyardar zibá Ruáinga asé híbar nam Muhámmad Hátim, bafor nam Sále Ammod. Ar tamám elakar Ruáinga ókkolé súal goijjé dé zibá gudár cíyardar Ruáinga asé híbaré tarár uore ekka rahám goríbolla bóliyaré. Bormar mazé muúntu aiyédde Penlung Conference uggúa gorédde híbar mazé yar agottú ziín hátiyaror fathi ókkol Borma gobormene honó gonat nodóijjil, honó conference or mazé ar honó mitin or mazé hítararé nodhaikkíl. Héndilla zodi hítara hókumotoré wófar diyé dé óile honókkan hítararé dam noditó. Héndilla fathir bútore ehón kessú fathi ókkol Penlung Conference or mazé dawot diyé dé yián zana giyé. Héçe bútore Arkanor mazé asé dé Mogor Rekaingor fathi zibá AA asé, híbaré yó dawot diyé dé yián zana giyé. Yá baade Penlung konfarensó tulíbolla ehón Nefetót zon foóñiccé dé yiáno Nirandara Niusor mazé leikké. Ehón Bormar hókumotor síyasotoré buzé dé héndilla kessú hásti ókkole hoódde yián ekkán Borma goórmentor polósir bútottu ekkán dhoóñr polósi hén hoiyaré hoór. Busidongor Ouro séçer mazé Hálaraga elakar mazé Ruáingga fara ókkolor mazé aijja boóut din foijjonto óiye dé militari adde BGB ókkol góli góli Ruáingga ókkolóre becá-becí zulúm gorér. Giyé dé 21 tarikor mazé yó Buzet Cong hoóde fara híyanor mazé Tamim mazé asé dé BGB r dhai uggúa zeçé 50 zon zon théra muli foijjonto asé. Hítara zaiyaré bicí dhoóñr dhoóñr mujrim dóitto giyé fangoriyaré farar mazé góliyaré añctho zon Ruáinggaré dóriyaré becá-becí maradóra goijjé dé yián zana giyé. Yá baade yó Hálaraga elakar mazé ehón foittó din théramu ar BGB r boro ókkolé mitinor dhákke fangori Ruáingga ókkolóre dhaki dhakiyaré dola gorí becá-becí dhoóñr dhoóñr dómki ókkol der. Ar dómki dedde éçe fúañti Al Yakin hoóde nam ekkán estemal gorí Ruáingga ókkolóre becá-becí dóñk ókkol der. Ziyánottu Ruáingga ókkolé buzédde héndilla óiya noóiya elzam ókkol diyaré dhoóñr zulúm goríbolla buliyaré hítarar moncá asé dé híanoré honó taallukat nái dé, zana nái dé héndilla nam ekkán hoóiyaré Ruáingga ókkolóre becá-becí dómki dedde yián, zeén Ruáinggar jowan ókkol ar Ruáinggar hókkor mukabela goróiya ókkolór bútore noforot foida gorí diyé, héndilla ekzon loi arekzon boni tái nofaré fán, héndilla hálot ókkol foida gorédde hían baade ar kessú noó buliyaré Ruáingga ókkolé hoór. Híya baade Mongdhúr mazé yó héndilla ódode fara ókkolor mazé mitin goré fangori Ruáingga ókkolóre dhaki dhaki óiya noóiya hotá ókkol hoó hoiyaré héndilla Ruáinggar hókkor mukabela goróiya ókkolóre dómki dedde hían baade ar kessú noó buliyaré farar maincé hoór. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu.